Scitete Giorgio, guarda, ci stanno le cane. E bolle cazzo come ti sporca la pancia, sta tutto così. Scitate papà, mamma. Oh, che sbagli? Voglio. Ma perché non gli ha rompere un cazzo no? Mi ha dato qua. No, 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 sfacci, ma guarda che cosa sta. Rifacci, ma succede qua. Guarda qua. Ma è troppo mess. È venuto Babbo Natale e quindi noi siamo contenti. Andiamo a vedere se Babbo Natale si è mangiato una pezza di merda che gli ho lasciato io. E che sia, dopo che mangi Babbo Natale? Benissimo, poi andiamo a aprire la stanza appresso. Vediamo se chi lo sconacciato Babbo Natale mi ha portato la bambola che volevo io. Vediamo su adesso. Oh, meglio che andiamo prima a mangiare, però per regalo, da pippone. Se mangiare, voglio, voglio. Alla prima sorpresina, prima. Guarda qua, pulcella. Guarda qua, un chiavazzo. Già facciamo indovinare che esce, cazzo, me soffiate. Ma che mi cazzo? L'ho indovinato. La pippone sta merda. Ma che tipo sta merda? Mette nocciola, mamma? Sì, fatta, mette nocciola. Sì, a lei nocciola. Così, regala, ma voglio, vediamo cosa c'è qui dentro. Qui ci sono le istruzioni. Costruiamo sta pista e merda, eh? E poi facciamo nuovo, Vediamo chi è più brava. Sì, palle merda, ti batto. Chi la struzzo. Questo è il mio regalo per te, amore. E io devo capire la puzza. Oh, aspetta pure mia. Moria, moria. E a me. Chissà che c'è in quel pacco. Vediamo un po'. E mo la regalo mio. Sicuramente c'è sta bambola che volevi io, che Babbo Natale mi portava. Guarda, ma la prima. Guarda, stiamo in crepa. Che è Peppa, che stato? Sì, lo sconocchiato Babbo Natale. Se scusate me, io già vedo la bambola di sfaccimma. Chi parla ora, bambola, chi la già ora viene qua. È così, è per te. Io la tengo. Che posso fare? Non è che è amica, tiene. Mi dispiace che sia mia. È proprio amica. Ma è giusto, tu sì e io no. Mi dispiace per te che sia mia, è personale, è mia, tu sai, scusatemi Babbo Natale, te la luce. Yamma pa. Yamma pa pupi. Mangiamo opera, mangiamo mezzo. Ma se scusate così, non va più bene qua. Non ti preoccupare, regala, sì, non ci credi più, mo. È arrivato Cess, finalmente, a mamma mia! Beh, scusate, ma fine sono portato. Ecco qua, è tutto a te. È proprio che la mamma le sfaccilla. Grazie, strunza. Magnate che sei strunza. Magnate le strunza. Buono, buono. Che la merda, magnate fino alla fine, strunza. Ecco,